Nej mloog ntawm no lawm. Cas Hmoob Nplog thov nyiaj luaj li? Txhob hais li ko, tub qau thiab siab Hmoob Nplog lawm na. Yus yuav ruam mas ruam kom txaus hlub, yus yuav ntse mas ntse kom txaus hwm na. Ua li cas neeg thoob ntuj thoob ntiaj teb no twb tsis phem thiab, cas koj tib leeg no thiaj li yuav phem thiab khib neeg thiab cuaj khaum thiab siab dub siab nqaim tag npaum li koj thiab xwb tiag. Hmoob Nplog tsis tau thov koj na. Hmoob Nplog thov, Hmoob Nplog tsuas thov tus neeg siab dawb siab zoo, tus neeg muaj dej siab dej ntsws siab ncaj siab dav xwb na. Tab sis twb tsis tas no Hmoob Nplog thov thiab na. Ua cas koj yuav mus hais tias Hmoob Nplog thov khawv no na, thov nyiaj no na? Koj pom leej twg thov koj kuj tsuas hais txij tus ntawd xwb los mas. Cas koj yuav mus hais tas no Hmoob Nplog li? Hmoob Nplog cov muaj tsheb vim kuj plas doj muaj coob os. Txhob hais li ko, tsam ntsis lawv caij tsheb luam pas txawm los koj na, tsam lawv pom koj taug kev tso. Kuv mas kuv xav kom lub ntiaj teb no kuv yog tus neeg muaj nyiaj rau sawv daws thov xwb os tus me phooj ywg. Tus neeg uas los hais cov lus ntawm ko ces yog neeg tsis paub tab xwb. Cov neeg ko mas muaj ib hnub twg mas nws yuav raug mus thov lwm leej lwm tus. Kuv mas kuv yeej xav kom kuv yog tus muaj nyiaj, leej twg tuaj txog los yawg hlob thov ib qho nyiaj seb no xwb tiag. Ua cas yus niam yus txiv yug tau yus los yus yuav tsis muaj zoo lub laj lim tswv yim, cas yus yuav ruam luaj li, yus tseem tuaj nyob tej nyuag tsev vov yaj them dub dub li no, tseem niaj hnub tuaj ua teb li no xwb tiag tus me phooj ywg. Hnov koj tso cov lus no mas yeej tu siab kawg. Txhob tu siab na, peb Hmoob Nplog yeej tsis muaj cov txom nyem lawm. Nej puas hnov tsam yeej pheej tshuaj ntsuab nyuam qhuav los paj kaj yuav muab 400 tawm lab coj los pub kwv tij neej tsa tsis ntev lub rau hli ntuj no na? Peb cov Hmoob twb muaj cov haib npaum no lawm, tsuas yog tus neeg ntawm ko nws thiaj li hais xwb os. Peb cov Hmoob Nplog twb ua neej zoo lawm, twb muaj cov los paj kaj tau haib npaum no lawm, peb npaj siab, yog leej twg tsis muaj nyiaj los peb ho mus thov tej tus uas nws xam maj muab nyiaj coj los paj kaj saum huab cua no. Yog koj nkag khuav mus txog lawm, kuv xav tias lawv cov ua neej zoo li tsam yeej pheej tshuaj ntsuab uas lawv tawm los tshaj saum huab cua no tej zaum yog yus mus txog ntua yus tias yawg hlob yus tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj nyiaj li, thov koj muab ib qho rau kuv coj mus ua qhov no qhov no, yog tej zaum lawv pab na. Yog tias muaj mob muaj nkeeg los yog tau kev ti tej ntawd tej zaum lawv pab, lawv yuav tsis tso tseg. Ces kuv los tham li no rau koj xwb os, ua tsaug ntau na, ok.